Noiya kuruta edde samarar hóillar mesal. E kaháni yián luwa giyé dé Injil Córifor Siyara Motittú, 9 lombor rukú, 14 lomborottú lóti 17 lombor ayat. Ek din Yahiyar sáhabi ókkolé Isár hañsé aáiyoré fusár gorédde, Añára edde Feruci ókkolé de hámicá ruza rakí, montor tuáñr sáhabi ókkolé kiyá ruza noraké? Isáye ítararé zuab dedde, Dulá fúañti táite ki biyár meéman ókkolé hañdi fare né? Montor eén din aiyér, zeéñtte duláre hítarattú loi féla zaibou, héeñtte hítara ruza rakíbou. Honókiyé furan kurutat noiya hoor tali nodé. Zodi dilé, hé furan hoorottú noiya taligán zóri zagói, toi fáñça yían aró bicí dhoóñr ói zagói. Honókiyé furan samrar hóillat noiya anguror roc noraké. Zodi rakíle, hóilláwa fáñçi zaibói, edde anguror rocún goli zaibói, ar hóilláwa yó borbad zaibói. Hétolla noiya samrar hóillat noiya anguror roc raká foré, toi dunígún gom tákibou. E kaháni yiánottú añára cíki fari dé ki, zendila furan samarar hóillat noiya anguror roc rakí nofare, añára yó héndilla. Zeéñtte Isár uore iman aní, héeñtte iman nuaníbar age añára accílam dé héndilla táki nofaijjúm.